kato. Wow. Mura juga lang yun. Baga ka magkaku. Oo. Gusto ko kumain mag-island girl to. Karon na gusto na ko. Ha? Ako dati nga school. Ako man to David. Ano, wala ka lagi. Dire? Dapat din. This is Tagum, guys. It's very crowded. So many tricycles and motorcycles. Compared to ano. It's so different compared to Australia. Makawat, hindi ako cellphone. Bye-bye. Hi. Apa yung lagi katanawon? Huh? You look so tired. Yeah, I'm tired. What are you eating right now? Pastel. Pastel. Dito sa pastel. Nice boy. Pag-pronounce pastel. We're eating pastel right now. And we bought barbecue. So this one is called pastel. Pastilan. Pastelanan. That's how you eat it. You open this one. Like that. What kind of nani? Oh. I did not know. And then you put soy sauce. Uy, almost. Uy. Kung na ginalaghan gina ko. And then you push it down like that. Yeah. That's how you eat it. Mm. Layo man 0.5 man eh. Hi. Welcome back. Welcome. This is Jade's new hair. Taas-taas man to yung buksaw, no? We're eating. Good morning, guys. Today we are going to Bukidnon. This is Suzanne. She's gonna upload her phone. Na-upload na mo? Sa Facebook? Ako ba na yan daw? Naganda mo Facebook? Yay. Hi, good morning. Mute. Mute din. Sea of clouds. Hi guys. We are now in Valencia. And she's doing her makeup right now. Yes. Yes, Queen Slay. Do it for the gram. Lagi good sa. Hey. I will post this. Uy. Okay. Ulog man siya. Pagabalo. Ako din. Kasakit. Ay! Oh. Ay, binimika. Pwede pa autograph. Sige na please. Si Koan, oh. Nakoy mani. Si Bini Gwen. Bubok magubok. Kataw Birimika. Binimika. Ay, Bini Stack. Ay, Bini Stacko. Bini Stacy. Bini kulit. Pinkman. Stako. Stacko man ang angga niya. Ah. Bini kulit. Si Stacy kay Pink ang ganahan. Nanay bini kulit. Ah, okay. Langga. Ngaon mig ka ng breakfast sa McDo. Nani ang McDo dali. Very koan. Hello everyone! Hello! So, in this vlog, today, we are... So, kaning vlog na ami diri sa atong mga kumare nga nag-makeup. So,
maon niya itong mga kumare. Maon ni si Kumari 1, Kumari 2, Kumari 3, and so on. Maon niya itong mga makeup theories diri. Apit at pa maabot sa community ranch. Community wow! So very nice, so very mountainy. We have here the best make a lipstick in this van. There. Slay! It's giving goth queen or siren eyes. Wow! There my van, another GoPro. Makeup me. Pero hindi ko pa wake up. I wanna do my makeup too. Oh, dapat ang communal ranch. Communal, narito boss. Ano mo na yung mga atsay, bre, mo na. Mura, mag-throwback ang COVID-19. Asa? Oh, na-cowboy boy. Dapat magpa-cowboy kito ka nang ipadaganon ni mo. Naray special person there. Basta ilang mi ha. Please be patient. Ano ka nice? Maglaway, gross mami intake na to, diba? Ibig nga ma-enjoy ang view mo na sa mga baka. Pusa! Wow! Intro! What's up guys? Karoon ka namin sa communal ranch, Malay-Balay, Bukidnon. And as you can see, wala po kayong view sa akong likod guys. Wala ko balaw, magkita ba siya or against the light ba siya, pero goods kayo siya guys. Siguro layo lang yun sa biyahe yun, pero balaw sakit yung labot, worth it mo ng biyahe guys. Grabe ka. Anong dala niya guys. Napais na po rin. Grabe, uy! Chuyani nga! Hayop, uy! Ay, sorry. Sumor to guys, no, unya kaya magkuhan nami. Ambot lang. Kung na daw, ano daw, back horse ride. Back riding horse. Back horse ride. Yes, sir! So, yes, see you guys later. Kuskog! What's up again guys? Karoon kay actually ang mga girls kaya nag-ilis pa sila sa sulod sa car. Nagulat na lang may kay sila may mong sundon kaya lucky raman may. Siyempre dapat under juta char lang. Lilita ano dapat natin enjoy gender equality guys. Kung sila nga level dapat ubos-ubos bigyan may boys. Char lang dapat gender equality dyan na siya guys. Tapos karoon kay gapo ay may imugbalay o sanang balay guys. Yung mga aning lugar no gapo ay may imugbalay. At ay grabe na siya guys. Gaya ng mga girls eh. Big. Yun lang. Anak yun ng life. Antos lang ka. Patience. Patience is a virtue. Lord, kahit po busog, matagal ko ng patience. Amen. So hey guys, I'm back again and again. So until karon guys, grabe wa pa jud sila mag-makeup guys. I feel na ako nag-makeup pa na sila bantog na dugay guys. Ana jud ng babae guys. Mga kita mga lalaki, kanang mga lalaki dia. Sabti lang ninyo yung mga uyab, yung mga ate, sige sabi na. Kaya basta gani naming aning okasyon na kanang laglaag. Dugay yun na sila mo mag ano guys. Dugay yun na sila mo mag-prepare. Kay una mag-makeup man na sila. Dili lang na ingon ng makeup na igo ng lipstick, blush on, ana. Dagan pa na guys, kilay, curlier, lipstick. Tapos sila ay nagbutang-butang sila contacts. Para guro idag foreigner. Char lang. Ana na guys, dili na ingon kanang makeup guys. Dili na ingon nga 5 minutes na. O ana ba? Abot nag 1 hour. Awo sa nang oras karon 10:38. Ay nahuma na sila guys. Wow, very good. Kabayo guys, ako guys. Oh shit. Look, horse. Martig guys, ang hilingaw. Ito na lang tamo guys. Sila guys, mana sa Susan guys. Mana ng ate. Morning ate guys. Wow, pangit yapon sa naka-makeup. Morning agaw guys, they love. Naman si Shikaina. Akina? Ay, Akina rin. Sorry. Ano ko ni Bipa? Picture kay color black. Kumain ka picture
Mas akina dahil siya guys, dili siya kain na. Tapos mo ni isa kay gagaw guys, kanya nakaitom. Jade. Yung mo ni gagaw sa gagaw. Ako na makeup sa Si Zane. Tapos mo ni gagaw guys, kagikan sa Australia. Gina raw sigulat sila ha, pero worth it ang hulat. Ay, balagta guys. What's up, madlang people? May gagaw sa dahil love tagapantukan mo na. We're here at the Communal Ranch in Bukidnon. Hi! Hi guys! Mura magkanang mukuan. Well, si Kuan, Kim Possible. Kim Possible, come on! We have to go. Possible. Labito no? Kim Possible. Si Kim Possible. Asa na sila? Uy, ka-nice good, uy! Hi guys. My hat is not right. I don't know how to wear this. But we're here at, Communal Ranch. And I'm gonna show you around. It's really nice. Abi lang kabayo pod. Diyan ako payong guys. Imo ano ni oh? Ay musaka di ko ron. Ana na 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Kasakay na jud ko. Oh, kana. Alam di pa. Ito ka to. Hi guys, imo only lag bagger guys. 1 2 3 4 grabe upat ka bag. Unya lang kay anak mo. Ay, ako na to. Kay picture man ta na. Mga on bagoy ta nga on gani. Luya sa kabayo oy. Ya makihits me ya. Makihits, ikaw ay naka. Ilan man? Wala, pasing kalinturahon ka ba? Kapayong si Kuan mo sa Zin. Namagalo. Dili, mabasahin mong bukton niya po no. Ngana din ha. Yes. Mayor Anthony. Souvenirs. 71. Nata ko 100. Hey guys. Ay. Julie 100. Look at all the cows. Vlog thing. Yeah, they're so cute. Okay guys, human nami sa Communal Ranch. Now we're going to Lover's Lane. We're here at Lover's Lane and the view here is also very nice. There's a river down there. And it's so green. Hey guys. Hi guys. We're on our way to the Himalayan Forest Park. And we're gonna have lunch and check into our room. And after that we can chill. Right? Yes. Ay ako lang pilihan di para man din tayo. Ay, kadagan kayo. Mga gudong araw inos. Picture naman. Hi guys. Hi guys. We're back. Nanami sa Himalayan Forest Bring home ko gato. Park. Yes. Ah, so cool. Yes. Rag Baguio. Nice kayo siya guys. Kaya yung Bells Marshall nasa Baguio, sa Switzerland, sa Amsterdam. Then nakasandura ko yung anak ko, strong. Sandura. Tarawan. Tapos sila. Ano sila? Ako kayo siya. Fish. Yeah, but loaded up with snacks and different food. Guys. Mo siya golf ba? Golf siya golf. No? Golf man dyan eh. Golf ganit isingan ni. Golf siya guys. This is a golf. Hey guys. Padarong namin sa mga room. B5. Ayan guys. Narami guys. Dala room tours. Uy, dakuan eh.
Uy, si Isaw. Pag-isa pag-bed. Si Isag bed. Dok. Uy. Oh. Nag-isa ta. Oh. Lia, ang sana Lia? Shower room na siya. Shower lang. Wala yung duro. Hello. Hello! Hi guys, we're on our way to the Forest Cafe to have late lunch. Hello guys, we're gonna have 3 p.m. yeah, we're gonna have a late lunch. Chicken. Kay Suzanne. Naku, oy! Napaka-extra rice dira. Hindi naka-rice akong order. Oo. Ano man niya? Ano ito? Burger. Oo. Kabog na. Ano nito? Picture dira pa oh. Here. It's raining. And it's cold as well. Sayang nga eh. Wapunta mo kain na rin ba? Hi! Oh my God! Hello! Hi! Basa man mo eh. Basa man ka eh. Basa man. Nga nung basa man ka. Nga na agay ka rin yun. Ay, saan yung galing ito? Okay, galing sa'yo mo no? Kagati mo. Ayun ang mahal ako. How are you feeling right now, Mom? I'm Kali. Me too. Alam mo, gawas mo. Charot. Pinari mo? Wow. Pwede man mag Rian or Pake. Happy birthday, Pipay. HBD na lang. Ganun no. HBD. Wala na pwede. Wala na pwede. Ay, ka na yung Scotch TV naman na Sige, happy birthday na. D, ikaw ang D. Saan mo, magkita mo na sa loob. Hindi po sa pag-alam mo sa... Mag-selfie. Sa picture sa to. Good morning. Good morning. Dahilayan, Bukidnon. Dahilayan, Bukidnon. Bukidnon, Dahilayan. And Forest. what can you say about this morning? Yeah. It's very beautiful. Yeah. Just like in Baguio, but in Baguio there's a lot more fog. Yeah. And finally, it's not raining Yeah. this morning. It's been raining yesterday, like the whole day. It's not fun. I think it's gonna rain again though, because I look at the weather app around 9 or 10. So that's why we have to roam around the forest park before it rains again. This is my outfit. I'm only wearing a crop top and and shorts because I didn't bring a jacket. But it's not that cold anyway. It's only like 21 degrees. There's so many chickens. Wow. Go, Juno. Come on. Tapari na pod. Kuan ano, native siguro na nga kuan. Ay, naman. Dili ka na oh.
20. You're 20. Hi, we're gonna explore the Hilayan Forest Park Resort while it's still quiet. Why are they all here? Yes, sir. Hi, guys. Among cameraman. Hi, guys. So karon, we're gonna go to the hanging bridge first. That's the starting point. I don't know where. Ay, wait lang. Dili, uy! Let's go! Who are you? Bini Daylog. Ano mo lagi? Na yun. Pagilid ko guys, mga anak, pagilid ko. Mga hadlok sa kain. Ano, gusto mo ba? Okay. Uy! At 2 years na itong gaptanan. Ay, gudi pa di ay. Portrait landscape. Yawag yun ay. Dire. Imo, kung Pagkita namin. Hello everyone! Dito sa hanging bridge. Hello everyone. Hello everyone! Hi guys! Sa iya lang, sa hanging bridge. Pakita yung ticket. Yeah, say hi to our vlog. Yeah, hi. Dito di ay. Bumper boat ang next. Bumper boat. Recent po nag-endpoint na namin dito. Pagkatapos bumper boat, Forest Lodge. Pagkatapos Forest Lodge, go-kart kayo. Pagkatapos go-kart, sakay kayo ng shuttle. Papunta na dito. Shuttle. Ah, okay. Okay. Thank you. Enjoy, ma'am, sir. Hindi pa. Gigi, iyak ko na lang later. Ako una, mag-video ko sa inyo. Ako na lang, mag-video ko sa inyo. Ayaw. Hindi, nainay mo baktas, Teng. Hindi, dapat ako dyan, dapat sa inyo. Dapat dyan, lahat ang mga tao. Ayaw, sige mga. Buwan mo. Sige, agi. Ate, ayaw ate. Wow. Agi. Magtampil na pa eh. Dili! Ay, Lord yan. Awaw! Hindi naman kayo bababa. Sa mo na, oy, basig kailan lang pag-drive. Bay ako na sunod. Sige daw ko. Sige, kamo na dito lang. Sige na, ako may picture tayo, kadi ko talawan. Okay, first to arrive, second to arrive. Grabe naman. Third to arrive. Park, raman niya nakitaan. Gani no. Daw, siguro ni bumper boat ni. Bumper boat may sunod guys. Sige na sa sign no. Bumper boat. Ano na ka black and white manday mo? Ah, ka-cute. Mga panda. Kita pod. Sige, ay by pair. Si Junjun. Solo. Yo, bumper boat.
We're going to Luge. Uy, bato yun. Luge! Yeah, wey. Luge. Luge. Isa ra ni ka round. Duha? Saan pagbalik? Na-shuttle sa bus ma'am. Oh, binang backtoss ni. Slow down or stop. Okay. Release to go. Ang nato ang liko, muralag bike. Left right. Atong handle ma'am sir is gasibog na siya. Pero ang iyang purpose is para lang sa tandem. So lumantang tanan, ato lang siyang i-pull perme. Okay? Kung mo-brake ta atong ikot nga nagkusog atong tail ma'am sir ha. Kay pag brake na to na siya murag motion nga mga anak. Mas ganato atong tail. Pwede malagpot. Okay? Caution lang, no racing, individual racing no. Video! Pwede mo ipataas dyan, di ba? Okay na yan, larga na. Dyan, ipataas ba? Let's go. Una na ko. Sani. Hey, Green. Green ako, B. Sinasa na dalang pilion? Uy, green food ko. Dito sa Tabangan. Ay. Lorita. Go-kart mi guys, go-kart na pod. Beep, beep, beep. We're here at Jesse's Diner to take photos and roam around. Ah, nilingaw. Atong kuan atong gani. Oo, kana makahimo na jud kuan ni. Ay, gamay ay mini golf kani mo ang gamay. Pag isa man takin. Wah. Ah, wala gyud. Ah, hapit wala di balik. Ay, bawal stop na. Ah, bawal na stop. Pagbilang kong
Hinaya lang, ayaw, nakusog kayo. Oh, to naka-points naman na. Oh, man na, nabili. Number 2 today. Si Bipay na lang mabilin, ani. Biyaan na to, sa pikas na mabalin. Atras, sige, taglot. Oh, points na. Ay, kadua. Kadua na ba na? Hi, guys. Baka GoPro siya. Mag-zipline mi karon. Yeah. Yeah. Sorry. Dua ka buk. Nakahalo mo ko. First time di mo mag-zipline? Oo. Ikaw, Bod? Oo. Ayaw hilak ka? Basta rin maputol. Ah, bugto yun ang kalit. Mag-harness pa. Bira pa sa ka. Bukod sa mo kayo Sa pikas ka, ubangan. Pikas ka, Kung kuan mangut kay limuot kayo. Dasok ba hindi ta paginawa sa mo. Amo mauna, no? Ayaw hilak ka? Ambak ka mo, ambak. Ano ka, hadlok? Pag-ambak yung muna, kailangan pag dapat dito ka magkalito at yung bangkong. Go! Oh! Ngayon mo! Hadlok na naman. Lahat ng baka, especially yung cable, hindi na siya pwede hawiran. Hindi naman nakahuling sa tali o nakahulingan sa sabay, pwede ang may sabay. Pwede naman nakahulingan, ang tali pwede tumikawan na. Basta never itas ang ngitan. Kung hapit na mo umabot sa landing, din ba, kuha din taas ang duhatiin. Kung hapit na mo landing, Kaulingan. ang duha ka. Yung ko physical touch good. Di ba mag-physical touch? Save. Holding feet. Go. Bye. Let's go! Tuyok pa niya ay! Gapa? Pero ano gatalikod ko? Tuyok eh. Ako magani na. Tuyok. Ay, napara isa. Isa di ba duha? May kaguman na. Kuan mo gito, unsa to 150. Ah, mo balik na din dito? Sa ubos si ay. Mao na ni 150. Ah, kaya isa ra ni. Bye-bye. Gases! Ikaw ba?